El testamento cayó como un rayo en la sala de la notaría. Y mi mundo se derrumbó en ese instante preciso. Óscar. Hijo. Lo siento. Pero el abuelo lo dejó claro, todo para tus hermanos. Murmuró el notario con voz temblorosa. Mientras mis gemelos, mis trillizos, mis sombras idénticas, sonreían con disimulo. Sus ojos brillando como lobos ante la carroña. Y yo. El diferente. El que amaba a un hombre llamado Ángel. Sentí como el suelo de mármol de esa antigua casa en Albacete se abría bajo mis pies, tragándome hacia un abismo de traición que ni siquiera mi abuelo, ese viejo terco de bigote canoso, había previsto. Me llamo Óscar. Y nací en el calor abrasador de Albacete. Esa ciudad manchega donde el sol quema la piel como un secreto culpable y los olivos susurran verdades que nadie quiere oír. Éramos 3 en el vientre de mi madre, yo, Javier y Miguel. Trillizos inseparables desde el primer llanto. Nuestra casa era una finca modesta al borde de la huerta, con paredes encaladas que olían a tomillo y a jazmín trepador. Y en el centro de todo reinaba el abuelo, don Ramiro. Un viudo de guerra civil que había reconstruido su vida con uñas y dientes, amasando una fortuna en viñedos y olivares que se extendían como venas por la llanura castellana. Él nos crió a los 3 por igual. O eso creí yo durante años, las mismas lecciones de equitación bajo el sol del mediodía. Las mismas historias de bandoleros y amores prohibidos contadas junto al fuego en invierno. Las mismas palmadas en la espalda que dolían más por cariño que por fuerza. Pero la diferencia siempre estuvo ahí, latiendo como un pulso oculto. Javier y Miguel eran los normales. Los que corrían detrás de las faldas de las chicas en las fiestas de la feria de Albacete. Los que soñaban con herencias y bodas católicas en la Catedral de San Juan. Yo era el soñador. El que se perdía en los libros de Lorca y en las tardes robadas mirando cómo el viento jugaba con las hojas de los almendros. Desde niño sentía ese tirón en el pecho. Esa hambre por algo que no podía nombrar. A los 15. Lo entendí, amaba a los chicos. No era un capricho, era como el río Guadiana, que fluye subterráneo hasta que no puede más y estalla a la superficie. Mi primer beso fue con un compañero de instituto. Un moreno de ojos verdes llamado Pablo. En el callejón detrás del recinto ferial. Fue torpe, dulce, y me dejó temblando como una hoja en tormenta. Pero lo guardé en secreto. Porque en Albacete, en una familia como la nuestra, ser gay era como ser un hereje en la Inquisición, tolerado en susurros, pero quemado en silencio. El abuelo lo sabía. O al menos lo sospechaba. Sus ojos, 2 pozos de sabiduría endurecida por la posguerra, me miraban a veces con una mezcla de orgullo y pena. Óscar. Mi niño. El mundo es un toro bravo, o lo domas o te cornean. Me decía mientras caminábamos por los viñedos. Sus botas crujiendo sobre la tierra seca. Él había perdido a mi abuela en el bombardeo de Madrid. Y desde entonces, su corazón era un campo minado de lealtades y rencores. Adoraba a Javier y Miguel por su fuerza. Por su promesa de continuar el linaje con esposas e hijos que llenaran la finca de risas. A mí me veía como el artista. El frágil. El que quizás no encajaba en el molde de hierro de la tradición manchega. Pero nunca dijo nada directo. Solo una vez. Una noche de San Juan. Cuando las hogueras crepitaban en la plaza y el aire olía a pólvora y vino tinto. Me tomó la mano y murmuró, el amor verdadero no se hereda. ¿Se elige? Recuérdalo. Trillizo mío. Entró Ángel en mi vida como un vendaval de levante. Fresco y traicionero a partes iguales. Tenía 22 años. Yo 23. Y nos conocimos en la Universidad de Castilla-La Mancha.
En una clase de literatura hispánica donde él recitaba versos de Góngora con una voz que parecía tejida de seda y espinas. Ángel era de Madrid. Con piel olivácea heredada de abuelos andaluces. Cabello negro rizado que le caía sobre la frente como una cascada rebelde. Y ojos castaños que guardaban tormentas. Estudiaba filología. Pero soñaba con ser actor, había huido de una familia conservadora donde ser gay era una fase, que se curaba con rezos y castigos. Soy como un torero sin muleta. Me dijo la primera vez que hablamos. Riendo para disimular el dolor. Yo me enamoré al instante, de su risa que llenaba las aulas vacías. De sus manos que olían a tabaco y a libros viejos. De la forma en que me miraba como si yo fuera el único secreto que valía la pena guardar. Nuestros primeros meses fueron un idilio robado a las sombras de Albacete. Paseábamos por el Paseo de la Libertad al anochecer. Cuando las luces de los faroles se reflejaban en los charcos de lluvia primaveral. Y nos besábamos en los rincones olvidados del Parque Abelardo Sánchez. Donde los cipreses susurraban bendiciones paganas. Él me contaba de su infancia en los barrios obreros de Madrid. De cómo su padre lo había echado a los 17 por un beso robado a un amigo. Yo le hablaba de mis hermanos. De cómo Javier era el ambicioso. Siempre planeando expandir los viñedos del abuelo. Y Miguel el bonachón. El que mediaba pero nunca cuestionaba. Tus trillizos suenan como clones perfectos. Bromeaba Ángel. Pero yo sentía el pinchazo, éramos idénticos por fuera, mismo cabello castaño ondulado. Mismos ojos verdes heredados del abuelo. Pero por dentro. Yo era el exiliado. La familia lo aceptó a medias. Mi madre. Una mujer de curvas generosas y fe inquebrantable. Lo invitaba a las comidas dominicales en la finca. Donde servía gazpacho frío y cordero asado. Pero siempre con esa mirada de es un amigo. ¿Verdad? Javier y Miguel lo toleraban, Javier con sorna disimulada. Comentando lo exótico, que era un madrileño en Albacete. Miguel con palmadas en la espalda que dolían como advertencias. El abuelo. En cambio. Lo observaba en silencio durante las visitas. Una tarde. Mientras Ángel ayudaba a vendimiar las uvas en los viñedos, sus manos manchadas de morado. Riendo bajo el sol. Don Ramiro se acercó a mí y dijo, ese muchacho tiene fuego en las venas. Óscar. Cuídalo. Porque el fuego quema si no lo alimentas bien. Fue lo más cerca que estuvo de bendecirnos. Y yo lo atesoré como un talismán. Pero las grietas empezaron a aparecer como fisuras en la tierra seca antes de una tormenta. Javier. Siempre el calculador. Comenzó a susurrar en las orejas de la familia sobre el futuro del linaje. Óscar es feliz con su amigo. Pero ¿quién cuidará de la finca cuando el abuelo se vaya? Un par de maricones no van a arar la tierra. Decía en voz baja. Bebiendo anís en la bodega. Miguel asentía. No por maldad. Sino por esa cobardía que disfraza de lealtad. Yo lo oía todo desde las sombras. Porque en una casa como la nuestra. Las paredes eran orejas y los secretos. Veneno lento. Intenté confrontarlos una noche. Después de una cena donde el vino de la casa fluyó como sangre. Somos hermanos. Joder. El abuelo nos crió a los tres por igual. Grité. Mi voz rompiéndose como cristal. Javier se rió. Una risa fría como el viento de la sierra. Igual. Tú eliges tu camino. Óscar. Nosotros elegimos el de la sangre. Ángel me consoló esa noche en su pequeño piso alquilado en el centro. Sus brazos envolviéndome como un escudo. No les des poder. Amor. Tú eres más que su sombra. El cáncer del abuelo llegó sigiloso. Como un ladrón en la noche.
Primero fue la tos seca en las mañanas. Luego el peso que se evaporaba de sus hombros anchos. Los médicos en el hospital de Albacete lo diagnosticaron tarde, un tumor en el pulmón. Comiéndose su vida como un parásito en la vid. Pasábamos las tardes en su habitación. Con las cortinas corridas para bloquear el sol implacable. Y él nos contaba historias de su juventud, amores en las trincheras. Traiciones en las posguerras. La forma en que había salvado la finca de la ruina vendiendo aceite a contrabando. A Ángel lo quería cerca, le pedía que leyera poemas de Machado. Su voz temblorosa uniéndose a la de él en los versos sobre Campos de Castilla. Este chico es familia. Óscar. Me dijo una vez. Apretando mi mano. No lo sueltes por tonterías de orgullo. Pero el orgullo era el veneno de nuestra sangre. Javier y Miguel empezaron a rondar más. Hablando de preparativos para la herencia, como dividir los olivares. ¿Quién se quedaría con la casa principal? Yo me mantenía al margen. Enfocado en el abuelo. En Ángel. En los pequeños rituales que nos mantenían a flote, una cena improvisada en la cabaña. El restaurante típico donde servían migas y pisto manchego. O un baile robado en la discoteca El Toro. Donde la música house ahogaba nuestros miedos. Una noche. Ángel y yo discutimos por primera vez. Él quería que confrontara a mis hermanos. Que exigiera mi parte. No puedes dejar que te pisoteen. Óscar. Eres un trillizo. No un sirviente. Yo exploté, aquí no es Madrid. Ángel. En Albacete. Ser gay ya es una sentencia. Si peleo. Pierdo todo, familia. Finca. A ti si se enteran de lo profundo que es esto. Él se fue hecho una furia. La puerta azotando como un latigazo. Pasé la noche solo. Mirando el techo agrietado. Preguntándome si el amor era solo otra forma de traición. La reconciliación fue feroz. Como todo entre nosotros. Al día siguiente. Lo encontré esperándome en el parque. Con un ramo de amapolas silvestres recogidas en el camino. Perdóname. Torero. Susurró. Y nos besamos bajo la lluvia fina de abril. El agua lavando el rencor. Desde entonces. Nuestro amor se profundizó. Volviéndose un refugio contra la tormenta familiar. Planeábamos un futuro, mudarnos a Toledo. Quizás. O incluso a Barcelona. Donde ser gay no era un escándalo sino una bandera. Pero el abuelo empeoraba. Y con él. Las sombras se alargaban. La muerte del abuelo fue un cuchillo en el corazón colectivo. Pero para mí. Fue una decapitación. Se fue una mañana de septiembre. Con el aroma de las primeras lluvias impregnando el aire de la finca. Lo velamos en la sala principal. Rodeado de cirios y fotos en sepia de sus ancestros. Mientras el cura de la parroquia murmuraba oraciones por su alma republicana disfrazada de devota. Javier y Miguel lloraban con sollozos teatrales. Aferrados a la madre como si fueran sus únicos sostenes. Yo no podía. Mi duelo era un nudo en la garganta. Un vacío que Ángel llenaba con abrazos silenciosos en la cocina. Donde preparábamos café solo y pan con tomate para los dolientes. Él te quería. Óscar. Más que a nadie. Me repetía. Pero yo dudaba. ¿Por qué? Si no. ¿Había convocado al notario 3 días antes de morir? La lectura del testamento fue en la notaría del centro. Un edificio neoclásico con techos altos y ecos de juicios antiguos. Nos sentamos en sillas de madera pulida, madre al frente. Pálida como un sudario, Javier y Miguel a su lado. Erguidos como herederos, Ángel y yo en la retaguardia. Mi mano entrelazada con la suya bajo la mesa.
Un gesto de rebeldía muda. El notario. Un hombrecillo de gafas empañadas. Carraspeó y comenzó: don Ramiro deja la totalidad de sus bienes, la finca, los viñedos, los olivares, la casa principal, a sus nietos Javier y Miguel. En partes iguales. Con la condición de que mantengan la tradición familiar. El silencio cayó como plomo. Mi madre jadeó, cubriéndose la boca. Mis hermanos se miraron. Una sonrisa fugaz cruzando sus rostros idénticos al mío. Y yo. Sentí el mundo inclinarse. ¿Y Óscar?, balbuceó mi madre. El notario titubeó: el testamento especifica que Óscar, por elecciones personales que divergen del linaje, recibe una suma simbólica de 1.000 euros y una carta sellada. 1.000 euros. Una limosna. Y una carta. El abuelo. Ese viejo zorro de bigote blanco. Me había desheredado por ser gay. O eso interpreté en ese instante de rabia ciega. ¡Hijo de puta!, grité, poniéndome en pie tan bruscamente que la silla se volcó. Ángel me sujetó, susurrando: cálmate. Pero el fuego en mis venas era imparable. Javier se volvió. Su rostro una máscara de falsa compasión. Óscar. No es personal. El abuelo quería preservar lo nuestro. Tú tienes tu vida. Miguel añadió, con voz melosa: podemos ayudarte. Hermano. Un piso en la ciudad. Algo modesto. ¿Ayudarme? ¿Como a un paria? Salí de allí tambaleándome. El sol de Albacete cegándome como una burla divina. Ángel me siguió hasta el coche, donde me derrumbé contra el volante. Sollozos ahogados brotando como vino agrio. La carta llegó esa noche, entregada por un mensajero con uniforme raído. La abrí en la terraza del piso de Ángel, con vistas a la sierra de Alcaraz teñida de púrpura al ocaso. Sus palabras, garabateadas con mano temblorosa, me golpearon como puñetazos: Óscar. Mi trillizo rebelde, no te desheredo por tu amor, sino para liberarte. Javier y Miguel cargarán con la finca, con sus cadenas de tierra y tradición. Tú, con tu Ángel, volarás libre. El verdadero regalo está en el cobertizo del olivar este, bajo la losa del suelo. Búscalo cuando estés listo. Te quiero como al aire que respiro, invisible pero esencial. Tu abuelo. Ramiro. Lágrimas empañaron el papel. Y por primera vez en horas, sentí un atisbo de esperanza. Pero la rabia contra mis hermanos ardía aún. Ellos, que habían conspirado en susurros, que habían envenenado al abuelo con sus ambiciones. Los días siguientes fueron un torbellino de confrontaciones. Mi madre me llamó. Su voz rota por el teléfono: hijo, no lo entiendas mal. Tu abuelo siempre te quiso. Pero la familia necesita continuidad. ¿Continuidad? ¿A costa de borrarme? Fui a la finca esa tarde. Solo. El polvo de los caminos alzándose como fantasmas. Javier y Miguel me esperaban en la sala, sentados en los sillones de cuero que ahora les pertenecían. Óscar. Siéntate. Hablemos como hermanos, dijo Javier, ofreciéndome un coñac del abuelo. Lo rechacé. ¿Como hermanos? Como cuando le contasteis al abuelo que yo era una vergüenza. Que mi estilo de vida mancharía el nombre familiar. Miguel palideció. Eso no. Solo dijimos que era maricón y no valía para la herencia.
Rugí. Mi voz reverberando en las vigas de madera. Javier se levantó. Su rostro endureciéndose, sí. Lo dijimos. Porque es verdad. Tú eliges follarte a un tío en vez de casarte y tener hijos. ¿Crees que el abuelo quería eso para su legado? La bofetada que le di resonó como un trueno. Su mejilla enrojeció. Idéntica a la mía en el espejo roto de mi alma. Fuera de mi casa. Siseo. Es nuestra casa ahora. Ángel me encontró esa noche en el bar El Quijote. Ahogando la furia en cervezas Mao y aceitunas aliñadas. Óscar. No puedes seguir así. Te estás destruyendo. Lo miré. Sus ojos suplicantes como anclas en la tormenta. Ellos me robaron todo. Ángel. Todo. Él me besó allí mismo. Delante de los parroquianos curtidos que fingieron no ver. Y en ese beso sentí el primer hilo de redención. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada, ¿y si Ángel? Con su fuego madrileño. ¿Se cansaba de mi caos manchego? ¿Y si el amor? Como la herencia. ¿Era solo otra ilusión frágil? Mientras tanto, la ciudad de Albacete parecía conspirar contra mí. Las fiestas de la Magdalena se acercaban. Con sus tamboradas y sus verbenas. Pero yo me sentía un extraño en mi propia tierra. Paseaba por el mercado de abastos. Comprando tomates maduros y queso manchego. Y oía los murmullos, pobre Óscar. El trillizo desheredado. Dicen que por lo de su novio. La vergüenza quemaba. Pero también avivaba una rebeldía nueva. Empecé a frecuentar el colectivo LGTB local. Un rincón discreto en la calle mayor donde hombres como yo compartían vinos y heridas. Allí. Ángel y yo bailamos por primera vez sin miedo. Sus caderas contra las mías al ritmo de flamenco fusionado con techno. Esto es libertad. Amor. Murmuró en mi oído. Y por un momento. Creí que sí. Pero las sombras familiares no cedían. Una semana después. Miguel me buscó en el parque. Solo. Con el rostro demacrado. Óscar. Javier está fuera de control. Quiere vender parte de la finca para modernizarla. Pero el abuelo lo prohibió. Y yo sé que tú merecías más. Lo siento. Hermano. Sus palabras eran un bálsamo amargo. Pero la confianza rota no se repara con disculpas. Dime la verdad. Miguel, ¿le mentisteis al abuelo sobre mí? Bajó la vista. Y eso fue respuesta suficiente. La traición dolía más que el desheredamiento, eran mis espejos rotos. Mis yo alternos que habían elegido el oro sobre la sangre. Ángel propuso huir, vámonos a Valencia. A la playa. Empecemos de cero. La idea me tentaba. Como el canto de sirenas en las novelas de Pérez Galdós que tanto amábamos. Pero algo me retenía, la carta del abuelo. Ese regalo en el cobertizo. Una noche de insomnio. Bajo la luna llena que bañaba los campos en plata. Conduje hasta la finca. El olivar este era un mar de troncos retorcidos. Guardianes silenciosos de secretos enterrados. Bajo la losa del suelo. Como prometía la carta. Encontré una caja de madera labrada. Polvorienta como un relicario. Dentro, no oro. Sino documentos. Títulos de propiedad de un pequeño viñedo apartado. A mi nombre desde hacía años. Y una segunda carta, este pedazo de tierra es tuyo porque plantaste la primera vid con tus manos a los 10 años. Crece aquí tu propio legado. Óscar. No con sangre. Sino con raíces que nadie puede cortar. Y recuerda,
el amor gay no es pecado, es el más puro. Porque nace del coraje. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras leía. El abuelo no me había desheredado, me había salvado. Pero el descubrimiento llegó demasiado tarde para sanar las heridas abiertas. Javier se enteró, siempre con sus espías en la finca, y vino a mí furioso. En la plaza del Altozano, donde los kioscos vendían turrón y el aire olía a fiesta reprimida. «Robaste lo nuestro». Ese viñedo era parte del lote. Era mío. Javier. El abuelo lo quiso así. Su puño voló. Pero lo esquivé. Y en su lugar cayó al suelo, sollozando como un niño. Todo lo hemos perdido. Óscar. La finca nos ahoga en deudas. Miguel y yo. Lo jodimos todo por orgullo. El alto trajo una tregua frágil. Madre me dio. Organizando una cena en la finca donde el gazpacho se sirvió frío como las miradas iniciales. Ángel estaba allí. Mi ancla. Y por primera vez. Javier pidió perdón, somos trillizos. Joder. No clones. Te necesitamos. Miguel asintió. Y en ese gesto vi grietas en su armadura. Hablamos hasta el alba. Desenterrando rencores como raíces podridas, sus miedos a no ser hombres de verdad. Mi terror a ser invisible. El perdón no fue fácil, fue una cirugía sin anestesia. Pero al final, la finca se dividió de nuevo. Con mi viñedo como puente. Sin embargo, el verdadero clímax vino de donde menos lo esperaba, Ángel. Una noche. Después de una representación amateur en el Teatro Circo de Albacete, donde él brilló como un torero en la arena, declamando versos de Lorca sobre amores imposibles, me confesó su secreto. Óscar. Hay algo que no te he dicho. Antes de conocerte, tuve un hijo. Con una mujer. En Madrid. Ella lo cría. Pero quiere que lo conozca. El mundo se detuvo. ¿Un hijo? Ángel. Mi ángel. ¿Con una vida paralela? La traición me golpeó como un cornada, todas sus dudas. Sus ausencias repentinas a Madrid por trabajo. ¿Me mentiste? ¿Todo este tiempo? Él lloró. Su rostro desmoronándose, no mentí. Amor. Odiaba esa parte de mí. El que se casó por presión familiar. Pero contigo. Quise ser entero. La furia me cegó. Lo dejé en el teatro. Corriendo bajo la lluvia torrencial que azotaba Albacete como lágrimas divinas. Pasé días en el viñedo del abuelo. Plantando nuevas vides con manos temblorosas. El barro pegándose a mi piel como culpa. ¿Podía perdonarlo? ¿O era esto el fin? ¿Otra herencia rota? Mis hermanos vinieron. Javier con una botella de vino del abuelo, el amor es un viñedo. Óscar. A veces. Las vides salvajes son las que dan el mejor fruto. Sus palabras. Por primera vez. Calaron. El reencuentro fue en el olivar. Bajo el mismo árbol donde había encontrado la caja. Ángel esperaba. Empapado. Con el niño en brazos, un pequeño de 3 años. Con rizos como los suyos y ojos curiosos. Se llama Ramiro. Por tu abuelo. Dijo. El corazón se me ablandó al verlo. Un pedacito de ángel que no era traición. Sino milagro. Lo abracé. Primero al niño. Luego a él. Y en ese abrazo. El pasado se disolvió como niebla matutina. Somos más que nuestras sombras. Murmuré.
Hoy. La finca florece compartida, Javier y Miguel con sus esposas e hijos. Yo con Ángel y Ramiro. Plantando vides que no distinguen entre linajes. El regalo final del abuelo no fue tierra, sino lección, el amor verdadero deshereda las cadenas, no las personas. En Albacete, bajo el sol eterno, hemos aprendido a ser trillizos de nuevo, no idénticos, sino unidos en la diferencia.